Балабақшасы Бейінбет Майлин атындағының номер 7-ші мектеп гимназиясының 3-ші А сынып оқушысы Жәнібекова Арина Шүлбаевна Абай Құнанбаев ғылым таппай мақтанба. Қылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге, бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуін өмірін алдында, оған қайғы жесеңіз. Өсек өтірік мақтанша, еріншек бекер мал шашпак, бес дұшпанын білсеңіз. Талап енбек терен ой, қанаға дырақым ойлап қой, бес асыл іскінсеңіз. Жамандық көрсең нәфретлі, суытып көңілдесеңіз. Жақсылық көрсені ғибретлі, оны ойға жысаныз. Қалым болмай немене, балалық тұғысаныз. Болмасында осақ бағы бір ғалымды көрсеніз.